Risibí e kordial saludo di un amigu Boyce riba djabièrnè 31 di yanüari aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo sta na unda ku bo sta ta, rumannan. Awe nos no tin lès manera nos ta bisa, awe ta dia ku nos ta tin resumen. Ami a kaba di hasi mi orashon, mi ta ferwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos lo por tin un bon komprendimentu di e resumen aki. E promé lès, e título di e siman tabata ta E rabia di amor divino. I tambe tabata tin un tèks di memoria ku ta marka e liña kòrá di e siman. E ta bisa, Ma e tabata ta sinti kompashon. El a pordoná nan nan kulpa i a keda sin kaba ku nan. Kada bes el a wanta su furia i a keda sin baha su rabia. Parse ku hopi hende ta haña ku e idea ku su rabia ta preokupante i nan ta kere ku si Dios ta amor nunka e no mester ekspresá rabia. Sinembargo, e pensamentu aki ta falsu. Su rabia ta bin direktamente for di su amor. Hopi importante, tòg? Serando e promé lès, e parti aki nos ta haña ku no tin mag di keda afó. Tin hende ta bisa ku Dios di Tèstamènt Bieu ta un Dios di rabia i ku e Dios di Tèstamènt Nobo ta un Dios di amor. Pero tin solamente un Dios, i den ámbos tèstamènt e ta revelá meskos. E siguiente lès su título tabata Tristu pa motibu di maldat. Den e lès di djadumingu a papia di loke e studiante bíblikonan ta yama e siklo di rebelion. E siklo aki ta desaroyá di e siguiente manera, E pueblo ta rebeldiá kontra Dios i ta hasi maldat, tin biaha inkluso astrosidatnan teribel, manera ofrenda di mucha i otro abominashonnan den su bista. Dios ta retirá segun desishon di e pueblo. Nashonnan stranhero ta oprimí e pueblo. E pueblo ta sklama na Dios pa liberashon. Pa grasia Dios ta liberá e pueblo. E pueblo ta bolbe rebeldiá kontra Dios, hopi biaha mas severo ku promé biaha. Den bista di maldat grave i infidelidat aki, sinembargo, repentidamente Dios ta respondé na infidelidat humano ku fidelidat infatigabel. En bèrdat, segun Salmo shete ocho 38, Dios tabata sinti kompashon i el a pordoná nan nan kulpanan i a keda sin kaba ku nan. Kada be el a wanta su furia i a keda sin baha su rabia. Si nos ta kòrda bon, e tèks ei tabata e tèks ku a wòrdu usá pa nos memorisá. Dios ta tarda pa rabia. Título di e lès di djaluna, Nos ta kòrda historia di Jonas riba e pordon kompasivo di Dios pa e ninivitanan? Ma esaki a disgustá Jonas mashá, i el a rabia. El a hasi orashon na Señor i a bisa, Por fabor, Señor, no ta esaki no ta loke mi a bisa ora mi tabata ta na mi mes tera ainda? Ta p'esei mes mi kier a evitá esaki dor di hui bai Taris, pasobra mi tabata sa ku bo ta un Dios yen di grasia i kompashon, kende no ta rabia lié i ta abundá den miserikòrdia, i kende ta repentí di kalamidat. P'esei awor, o Señor, por fabor, kita mi bida, pasobra mihó mi muri ku mi keda na bida. I Señor a bisa, Bo tin rason di ta rabiá. Akinan nos por komprondé dikon e título di e lès tin mandato nan no mas leuk ku Dios ta pidi nos pa hasi. Pero si nos resa Romano 25, 26, e ora esei ta bira leuk. E ta bisa, Kende Dios a presentá públikamente komo un propisiashon den su sanger pa medio di fe. Esaki tabata pa mustra su hustisia. Pasobra den Dios su toleransia el a pasa por alto e pikánan ku a wòrdu kometí den pasado, pa demostrá hustisia den e tempu presente, pa e por ta hustu i esun ku ta hustifiká e hende ku tin fe den Hesus. E final di e lès di djaluna tambe a kaba ku un pregunta manera diferente otro lès. Bo a yega di faya den duna miserikòrdia òf grasia na un hende ku a hasi malu ku bo? Kon bo por rekordá mihó loke Dios a hasi pa bo pa asina bo por tin mas kompashon ku otro komo kontesta na e grasia abundante ku Dios a mustra na bo? Ban pa nos ban sigui awor ku e siguiente lès, djamars. Indignashon hustu. Promé kos, nos tin ku komprondé indignashon hustu. Imaginá un mama ta opservá su yu muhé di tres aña ta hungando den parke i i diripiente un hòmber a ataká su yu muhé. E mama ei no mester rabia? Seguramente, rabia ta un reakshon apropiá di amor den tal situashon. Ku e ehèmpel aki, e ta hiba nos na e segundo parti. Oke, Mateo 21, 12 ta bisa, I Hesus a bai den tèmpel i a Kore ku tur esnan ku tabata kumpra i bende den tèmpel saka nan afó. I el a bòltu e mesanan di e kambiadó di plaka i e stulnan di esnan ku tabata ta bende palomba. I el a bisa nan, Ta pará skirbí, Mi kas lo wòrdu yamá un kas di orashon, ma boso ta hasié un kueba di ladron. Ke Juan dos dieskuater ta bisa, I el a haña sintá den tèmpel esnan ku tabata bende buey, karné i paloma i e kambiadónan di plaka, i el a traha un zwip di kabuya i a saka nan tur for di tèmpel, Huntu ku e karnénan i e bueynan, i el a basha e plaka di e kambiadónan abou i a bòlter nan mesanan. Mateo 21, 13 I el a bisa nan, Ta pará skibí, Mi kas lo wòrdu yamá un kas di orashon, ma boso a hasiel un kueba di ladron. Hesus no mester a rabia kontra e abominashon aki. Si no tabata ta sufisiente, e fariseonan ta trata awor di kulpa Hesus pasobra el a hasi bon riba sabat. Marko tres, kuater ta bisa, El a bisa nan, Lei ta permití pa riba dia di sabat hasi bon òf hasi malu, salba un bida òf mata. Ma nan a keda ketu, i despues di a wak nan tur kara rabiá, tristu pa motibu di nan duresa di nan kurason, el a bisa e hòmber, Rèk bo man. El a rèk su man, i esaki a bira bon atrobe. Aki e rabia di Kristu ta asosiá ku tristesa pa motibu di e manera duru ku e hendenan tabata. Nos a sigui studia. Dios no ta afligí boluntariamente. E lès di djarason, E no ke trese huisio riba e malechornan, pero finalmente amor ta rekerí hustisia, maske e kousa tristesa. Tòg e lo tin kompashon segun su miserikòrdia abundante, pasobra e no ta afligí boluntariamente, ni ta hasi yunan di hende bira tristu. Dios no ta afligí boluntariamente. Dios a sigui pordoná su pueblo i a duna nan oportunidat tras di oportunidat pa nan Arepentí i rekonsiliá kuné, pero nan no kier a skucha. Ma ami a papia ku boso bes tras bes, tòg boso no a obedesé mi. Tambe mi a manda tur mi sirbidónan, e profetanan, bes tras bes serka boso, bisando, Boso tur bolbe for di boso mal kaminda i koregí boso echonan, i no sigui tras di otro diosnan pa adorá nan. Anto boso lo biba den e tera ku mi a duna boso i boso antepasadonan. Ma boso no a inkliná boso orea ni a skucha na mi. Di bèrdat, e yu hòmbernan di Jonadab, yu hòmber di Rekab, a obedesé e mandamentu di nan tata ku el a ordená nan, ma e pueblo aki no a skucha na mi. Ora e pueblo di Dios no kier a skucha mas na su bos, huisio a bin riba nan. Pero Dios a hasi esaki solamente despues ku no tabata tin salbashon. Hues dos diestres, I nan a bandoná señor i a sirbi Baal, Astrorot, i e rabia di señor a kima kontra Israel, i el a entregá nan den man di sakeadornan ku a plunder nan, i el a bende nan ku nan enemigunan rònt di nan, asina ku nan no por a para mas dilanti di nan enemigunan. Tur e kosnan aki ta sosodé ora nos no ke skucha e bos di Dios. I e yunan di Israel a bisa, Señor, nos a peka, hasi ku nos manera bo ta haña ta bon. Ma, por fabor, libra nos awe mes. Asina nan a kita e diosnan stranhero for di meimei di nan i a sirbi Señor, i e no por a soportá e miseria di Israel mas. Deuteronomio bintinuebe, kuater ta bisa, I tur e nashonnan lo bisa, Pakiko Señor a hasi asina aki ku e tera aki? Pakiko e rabia furioso aki? E ora ei e hendenan lo bisa, Pasobra nan a bandoná e aliansa di señor, e Dios di nan tatanan, ku el a sera ku nan dia ku el a saka nan for di e tera di Egipto, i nan a bai sirbi otro diosnan i a adorá nan, diosnan ku nan no a konosé i ku e no a duna nan. I nos ta bai sigui ku e último lès, Mustra kompashon. Ounke nos a studia den e lès anterior ku rabia divino ta algu teribel, di ningun manera e ta inmoral òf sin amor. Dios ta ekspresá rabia kontra maldat pa motibu di su amor. Rabia divino ta teribel debí na e naturalesa engañoso di maldat Kontrali na e bondat puro di Dios i su splendor. Den e sentido aki, amor ta esensial pa Dios. Rabia no. Rabia no mester ta un lisensia pa vengansa humano. Deuteronomio ta bisa, Vengansa ta di mi, i rekompensa, na su debido tempu Nan pia lo slep, pasobra e dia di nan kalamidat ta serka, i e kosnan prepará pa nan ta bin rápido riba nan. Proverbio, No bisa lo mi paga malu bèk, spera riba Señor i E lo salba bo. Proverbio ta sigui, No bisa lo mi hasi kuné mes kos ku el a hasi ku mi, lo mi paga e hòmber ei segun su obra. Romano ta bisa, Nunka paga malu ku malu na ningun hende, respetá loke ta korekto den bista di tur hende. Si ta posibel, asina leu ku ta dependé di boso, sea na pas ku tur hende. Nunka no venga boso mes, stimanan, ma laga lugá pa e furia di Dios, pasobra ta para skibí, Ta di mi vengansa ta, ami lo paga bek, Señor ta bisa. Ma si bo enemigu tin hamber, dun'é di kome, i si e tin set, dun'é di bebe, pasobra hasiendo asina lo bo montoná karbon sendé riba su kabes. No laga malu vensé bo, ma mas bien vense malu ku bon. Hebreo dies trinta, Pasobra nos konosé esun ku a bisa, Ta di mi vengansa ta, ami lo paga bèk i atrobe. Señor lo husga su pueblo. Serando awor e último lès di siman, ounke Dios finalmente ta trese huisio kontra inhustisia i maldat, Kristu a habri un kaminda pa tur esnan ku ta kere den dje, Promé Tesalosensenan un dies. Awor e último regel pa nos bai sera e resumen aki, No a anulá rabia divino, pero Kristu Hesus ta liberá. esnan ku tin fe den dje for di tal rabia. Amen, amen, ruman, esei ta tur lokual ku nos por a resumí den e tiki tempu aki. Pero tuma bo tempu, tur ta grabá, bo ta skucha nan ku bo tempu, anto saka e djus for di kada un lès, ruman. Ami a kaba ku mi parti, mi ta proba ku abo tambe lo hasi di bo manera. Semper mi ta pidi bo sali afó i kompartié ku tur esnan ku ta nesesidat, pero si tin un kos ta stroba bo por sali, semper mi a pidi bo pa bo share, ruman. Mañana, mañana, mañana nos ta sigui ku otro lès, lèsnan nobo pa e siman, i keda di tune pasobra bo bali para ku kada un ta un. I no keda mi nada mas nada menos despidi for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.